ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯁꯨ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ. ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯍꯩꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ. ꯊꯧꯕꯅ, ꯃꯃꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ? ꯇꯥꯔꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯩꯖꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ. ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯩꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗꯅꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯗꯣ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯅꯃꯧꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯇꯧ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯍꯩꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ. ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ. ꯔꯣꯁꯟꯅ, ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯪꯉꯣꯗꯅ. ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯧ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯍꯧꯒꯗꯕ. ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯐꯦꯡꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯅꯤ. ꯃꯉꯥꯜꯅ, ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ, ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅꯦ. ꯃꯤꯍꯨꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯣꯡꯉꯤꯀꯣ. ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ, ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯣ, ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ, ꯅꯥꯄꯤꯒꯗꯣ ꯇꯥꯒꯗꯕ. ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯏꯅꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯅꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯒꯦ? ꯏꯃꯥ, 19 ꯁꯨꯔꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ? ꯅꯪ ꯃꯉꯥꯜꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ, ꯗꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯌꯦ. ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ. ꯃꯉꯥꯜꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 12 ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ. ꯆꯍꯤ 13 ꯁꯨꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ. ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥ? ꯗꯅꯥꯕꯣ? ꯗꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ. ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ, ꯑꯩ ꯃꯉꯥꯜ ꯀꯧꯁꯤꯟꯒꯦ. ꯁꯥꯎꯔꯝꯗꯕ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯀꯔꯝꯅꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏ. ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯅ ꯂꯦꯡꯒꯥ ꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯆꯦꯒꯨꯝꯕꯗꯨꯗ. ꯃꯉꯥꯜꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯀꯧꯕꯤꯕꯕꯨ? ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎ. ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯏꯉꯛꯇ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤ. ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦꯕ. ꯑꯩ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦꯕ. ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯉꯥꯡꯉꯦꯕ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯩꯅꯕ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯈꯤꯕ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤꯃ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯣꯡ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ. ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ. ꯀꯞꯀꯅꯨ, ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ. ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣ? ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯝꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯂꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ? ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯁꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯐꯝꯗꯗꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ. ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯌꯦ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯟꯗꯦ. ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥ. ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯧꯀꯣ. ꯏꯃꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ. ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯦ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯆꯩꯕꯗ, ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯀꯣꯛꯇꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯣ. ꯀꯣꯛ ꯄꯥꯜꯂꯤꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅꯕꯅꯤ, ꯗꯦꯀꯣꯔꯦꯁꯟ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯕꯨ ꯆꯨꯝꯃꯦꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦꯕ. ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯌꯦ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯜꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯉꯥꯛꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ. ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯉꯤ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ. ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯀꯔꯤꯕ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟ?
Nana ngang pawasa sukta he taning dir huzikti. Ngarang ahing nangai nga leina kiba marido adu kaurobana. Sauba hen manbagi langlen mangalgi mamaiduda khupana makusu tharakli. Kaino nai mi maisida sum tharadi naine. Aigi maisa yod oni ubro. Aduda nate yam tina watli ko. Tharakadaba yam wani. Adudi casting ni. Langle nangai mu thadok na chatkino ba. Ko akoy ani gi ngarang relation du yengo ba. Khara leiraga nang mama haibado oirani. Haying ichaduna mama babadi kai chatkre haradi. Nang kari khumdoino. Nang tumi leba ngamgadra ba. Langle su kari khalurabano khangdre puning nam thorakli. Mapidagi mapisu tarakli. Langle nang dada nuksidrabo. Nahan kaidi aibu thadoi hairamdaine. Nuksidi nang kayudana nuksidoino. Na akoy ni gisadogi kemta khandre. Ichado nang yaudresune aina ngamdabo hanagani. Chintiba mai thabo. Nang aina kidogyong. Angang mingam bahaisin. Pau haidok pachat kibasing duso. Mai thongda haraubagi mamita duna lakli. Sunita na. May baba kay hainarak lagi. Halamana. Bema leiramli bahal singdo loina gyantai. Wari saba loina nungay. Dada adudi yam farida. Makoy na haibada yamnan thuna luhong na ba tawsin hai. Masanupi oibanina cheluraga yumda kuina thamningdaba mali. Dada adu susumi. Ibunga thauba kai kaino phana batanaro. Adu de khoi mu chatkrage ko. Fani khura. Ahal sing su chatkre. Sunita na. Moi baba hojiti kari khana sige. Moi gidi yam thuna hongning bagi phibam somali. Hoida hongtok pirase. Na chanu pase yam honinga mali. Nupi thin bagi di kamai toba. Kharanga na thin biro na haire. Phare na di aisi mogi kai kaino khring silurage. Ngai khone mama. Namong nupi dubo masak phajabro kamdoge. Masak pudi yam phajayi. Yamna su ingtapi. Adubo kedoroba. Nasa nupa na pura iba namong nupi se. Nasa nupa dagi chahi mari mga halimi. Ha, nasa nupa paudi nupi tiba hirine. Haibani, yam haibani. Mapalaw bani na yam so hirakani. Aingon na mo sila ba? Yari ay tabag tawzarage. Numit taramdagi matam yorokduna langlen bu thinnaba semsari. Ngasidi langlen gi saktamdo kaya da fazakre. Sunita na. Ibema nang loirabo. Ima loiri. Adudine chanaba torsi. Nang dadagi manakta changamo mabu khairamu machalo. Hoima. Langlen su mangalgi manakta changai. Mangal na. Langlen. Mangalang ni kudang do tapay gi torogli. Yari, payrakano. Hoju fo sorry mo. Ay sauba iti. Aduga ina nang ginagta changay isa. Chana bigi matung ina changak pani. Langlen mangalgi makhong do sok tu na khairami. Ay chanagi. Ngay ko, ay susanabi ang tutaw kigi. Mangal magi purse dagi lising chapi ang malautok laga pirakli. Langlen su pirakli ba sel do laukshili. Nang na khweda lakpado ay ngayronggi ko. Ngayo, ay soy na lakni. Si hairam laga langlen kadagi thorai. Nupa mayum gi mina langlen bo mayum da thinbiragli. Langlen hoigi imong druso marang tawri. Sakina. Icha thoibi. Ima nasa lankre. Icha landi isagi matam yorokpagi ni. Ima nasabu ngakpiyo ko. Sunita so wangangagli. Ise aidi imongse onthokna nungsikre. Ingna marol na matapiba. Wangang thorakpadana marol na manungsiba. Inaw na panghaide haibire. Icha nupi se nasa nupi magni khanbiyo nakut chana warakpiyo. Icha imongse amphaida adum yengmada khangi. Matam su thengzilaktuna Sunita hoichu chatkre. Langlen famongduda tumina famna mamai nontharanga leiri. Tanjaduda mama Sakhi su sangakli. Sakina. Ibema namu kedorage nasa nungai tambro. Ima ay kesu dawli. Ima ay sa kedawbi doino.
Isabu luhongdradi kari amuk tawdoino. Ima, ai luhongba taleda. Karigi taliba, isadine laibak fabi oidoini. Faraniya, angang soinaw, angang mingamba mada. Ima wahigise muna tawo. Nangna sieluriba imungdo, asamba imung natene. Ibungodo, iyado karino khangbro. Yari, amta taningdi. Iya nupado, DCP gi amata puksaba macha nupanine. Nangna hayeng lairubada nungharadawni. Isadi nupa khanbabu anthokna haikreda. Langlendo haifetingai. Aduga machindaso murum soli. Masi ngangsina mu isidi. Heroga sari sidi mapa si DCP oibagi oire. Kaidorogi nangbo. Ima kishan tawdi. Bimol so machanupi kana changakli. Icha thoibi. Mama nang ingon saubra. Isada karigi saudoiba. Isagi laibak tamak pobo. Mama rasana babagi ningba thunganjeko. Isa thoibi baba wahigi munataw. Luhongbasi aina khara thujinsena haikrabani. Isana cheluraga yumda kuina leibado phajadena. Baba nangna leirugadaba imungdo asamba imung nate DGP gi imungdani. Aduna thaksi khasiso laina chatkadabani ko. Ai baba hayeng mi gi imungduda leiraga ibungodugane khana chainana phajana leiminagadawni. Leiminarani. Farese saksa thona batorasila. Numittu maso asam naukre. Miyoi bai khoida laibakta tamakpa haibasi karino. Laibakta tamakpa haibasi ani thokna haibayai. Isana semjaba ama aduga isona tamakpa ama. Thabak khudingma laibakta depend tawbadi langadra haina sukhali. Isana tawgi yauna tohanbasi yauri. Miyoi basi afaba phattaba karino di khanglaga phattaba lambidana hena pambra haibasu khalakli. Afaba thaba ma tawbada puning sangde phattaba magidi mathoi thaba kili. Mangal galangngan gi punsida thoklibasi laibakta tamakpani haigadoribra masana semjabani haigadoribra. Matamni sumsum haujinkre mangal galangngan galuhongbagi numitsu lemna baloiri. Yamna kuibagi matamni natre. Mangalna Langlena phone torakpada Langlena torakanu haiduna phongdokli. Mangalsi nampuda torakli. Langlen sa paining da phone da paikhali. Kaino Langle nang toisiba. Aina kedokrage dongjoba phone torakanu na haiba natro. Luhongadi phone sa toroktrasu yare. Luhongdringe da wari khaka sanase na haibani. Nathanda sanawo ai thabayam chile. Thamiko. Mangalna wa haibaga nangdre Langlena phone du fatkai. Aya phone ga se phat kai ne masinu pisina khali subu kai no ba ai se angang ni no sitira ba magisi fai amuk ka tawge aduda parak traba aina ke dawge mangal Langlena phone do torokni upai lete Langlena sa phone do kai fai nang nei bodu yorodine ai banu shibidraba ai hingu bagi kana ba leitre adu bai no ngonda message sama tharangi mangal phone do message ama type tawri Nang naiba nusibidrabani na kashu kaide. Ay irani. Matik sada bagini. Adubo nang di thamay sena nusibani aina. Ay nalay makai nusigini. Matang mapok taso nusigani. Mapok kuding daso. Ay na nang buo kauba suangamoy. Ay na phone tarak pada nang napaibirak traba na tro. Kashu kaide. Karigumban nang naingon na phone tarak traba. Adu so minute mari mangagi manung na. Ay amuhan na nang gimang na ne. Ay ba nusiba ngam draba sakse. Sungod uloy. Mangal message to thakre. Si waradi talk tabra yengeba. Somda Langlena message to pari. Pabaluraga phone dong lang sili. Angang mana ingon daso amuk sanari neba. Khadrak madrak na maron hairiba. Pura angang mingam haisini. Kaya mana bu message ni irino. Mawalaw di haisini. Somda na kamdawri mangal masado laibaya raktre. Hera Si waradi chance kam to piroida. Direct sigi fancy da heng tawgi khangniba. Ai bu kashu leitana khanba. Langle nang thakmai faudi kan mali. Nai gi tan chabala uko. Ai am pende haisini. Sumai ni kai basa amuk tafu yaudre. Ai gi matam lori. Mangal na thori thi ya ba thiri. Last di thori ma fangi. Thori du ma gi kala purak tu na lakli. Mangal thong du lon sili. Aduga mora awang ba ma tharaga
ꯐꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯤꯕ ꯍꯧꯏ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯁꯨ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯟꯒꯗꯕ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯣꯟꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯊꯧꯔꯤꯁꯦ ꯉꯛꯁꯝ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏꯅꯦꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟꯒꯤ ꯔꯤꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯋꯥꯡꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯝꯄꯅꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯐꯥꯎ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯋꯥꯡꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯣꯏ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯔꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯎꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗꯣꯏꯁꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯔꯤꯔꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯂꯥꯡꯅꯤꯡ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯔꯕꯣ ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯑꯩ ꯁꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯑꯣ ꯁꯣꯏꯗꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯅꯦꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯃꯅꯦꯕ ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯍꯧꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯁꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯛꯂꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯅꯃꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯑꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯅꯃꯣ ꯍꯨ ꯆꯟꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯑꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯣ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯇꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩ ꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛ ꯂꯥꯎꯏ ꯁꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ꯭ꯔꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯣꯅꯣ ꯐꯣꯅꯣ ꯀꯣꯛꯆꯥꯛꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯨꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯌꯥ ꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯁꯠ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯦꯀꯣ ꯁꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯋꯥꯡꯕꯗꯩ ꯀꯨꯝꯃꯛꯏꯅꯤ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯋꯥꯡꯕꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯁꯤꯔꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯪꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯅꯪ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯁꯤꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯦ ꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯕꯩ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒ ꯊꯨꯡꯅꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯖꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯄꯪꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯈꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯇꯝꯃꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯜꯂꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯏꯁꯦ ꯁꯤꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏ ꯊꯝꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯝꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯉꯨꯏ ꯑꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯣꯡꯃꯅꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯉꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯝꯃꯣꯏ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯖꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪ ꯂꯩꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨꯅꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯤꯑꯣꯠꯄꯤ ꯊꯝꯃꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯜꯂꯣꯏ ꯊꯝꯃꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯉꯥꯁꯨ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯐꯠꯀꯩ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯐꯣꯟꯒꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯛꯑꯦꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯩ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯀꯛꯅꯤꯡꯉ ꯀꯛꯆꯧ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯨꯛꯇꯥ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗꯦꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯒꯦꯕ ꯏꯁ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯁꯨꯛꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯃꯤꯒꯤ ꯖꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯒ ꯃꯊꯟꯇꯁꯨ ꯁꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯁꯨꯛꯇꯥ ꯇꯥꯔꯣꯏꯕ ꯂꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯍꯧ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯟꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ